Ei, lehenguan lol bat botan unta ezakitzeba, enintzen guztua geto. OTP, ordun gaur beste lol bat botako egu, bardokin. Ei, gomendio bat, bardo jolastuko bazazte, ez prepikeatu inoiz. Jendeak baneatu iten du, ze jendeak bardokin troleatu iten du. Niena trol bat. Niena troll bat. Utena FK. Gaina, ea dakati gota, tio, eske dena, eske! Aizu nahizu utzi farra itiai. Jo, demora guztia parezo! Bidita bat jarriko joto nahi miden. Tabaxan iju. Zaiza. Bardo tanki edo bardo ape. Nonda, barda! Flash botako. Ole! Ba, infar! Iliko aitzut! Bueno, motel, egon lasai, Arez gamen jarriko farruko... Infar! Ez da level 6 ba indik, Oi, tori, da hoi baita. Joain itentza, la del humilde, sorry... Ultia dakat! Ultiai berotzeko zen. Hemendik aurrea ultiak brutalak izango dira. Ai ama, singedoi. Healing! Maniju! Torri, oain hor txogitezu, hombre, ya! Farruko! Bai. A ber, aljogun bizio pixkat eman gure junglai. Taban hijo. Bidita randomak. Klabia dira. Vale, ez, baguz. Ez que zein gedoi oso gogor. Reformed Rajoy deitzen da. Reformed Rajoy. 8-0. Baniju. Iristen aina. Ena troll bat. Hai, badator. Nik ez dut ikusi. Guarda jarria, inoeske gebe ez dut behitzen. Rajoiek 8-0 jarraitzen du, Ino hain txeguz. Ai, pero nahi utzi nazu, mesedez. Nahi utzi pakit. Rajoy! ¡Viva el vino! Tiabak oso urduri jartzeiate, Una troll bat. Ai! Zakitzain hazen iten, tio! Zemania jendeak surrenderitakin. Ez surrendeatu, Mesedez, oa indikan aldego irabazi. Denak bounty hoi dakate bino aldegu. Aldegu! Ai! Oh! Ojo! Bai! Ezin deguta, ezin denian, ezin da. Ez, mesedez. Rajoy reformatu batek irabazi gaitu. Cuanto peor, mejor para todos. Y cuanto peor para todos, mejor. Mejor para mí, el suyo. Beneficio político.